Di na rap marlas ni roha hita di sadari on na mangudurhon anak dohot parumaenta tu jolo ni Tuhan i manjalo pasupasu pardongansaripeon. Songon hata sian hami sian tongatonga ni punguanta ST Immanuel kepada dua mempelai, anak kami, parumaen ni punguan ST Immanuel, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, kiranya Tuhan memberkati perjalanan hidup keluarga ini ke hari-hari ke depan. Nang songon i di Amang Purba nang ito boru Simbolon, ba sai ganjang ma umurmuna, tongtong dilehon angka hahipason dohot las ni roha tu ari-ari mangihut, asa boi tongtong hita di bagas las ni roha mangulahon angka siulaonta, tarlumobi ma di tongatonga ST Immanuel. Otik so sadia hatanami sian tongatonga ni punguanta ST Immanuel, Tuhanta mamasumasu. Adong do diboan hami songon tumpaknami pangurupionta di ulaonta sadari on. Dohonon ma hata songon hata ni situatua, tintin ma tinopa, golang pangarahutna. Otik so sadia na tarboan hami sian tongatonga punguanta ST Immanuel, sai Tuhanta ma anggiat pasupasuna.